눈 뜨면 눈부신 아침 햇살. Phung kaham jotono no haino hai lamsok piro tei kaisa kwtal vlog o. Salnwi salthamni ulo tini se vlog chengsio tangwi hinkhe watwi nobar phainai current kwrwi mobile charge kwrwi. Hinkhe watwi tini khe to watwi kwrwi. Hinkhe watwi kwrwini phungo khe siyari wngkha hinkhe kisa watwini pore tabuk kisa thanda wng tikha mane khe kisa kwchang tikha ta. Tabuk phungni mai rok khai, mai mui rok khai song paibaikha ma dadi dadi bachaui nai. Miya horo muktwrwi thangya ang ma totra phunukmani. Hinkhe muktwrwi bo doi thangliya. Chaita se muktwrwi thang, tei se ma horo imang rok bo koroi tong. Hinkhe bo imang kormani bagwi kiriui nai muktwrwi thangliya. Hinkhe bo naharwi tongkha ta. Hinkhe chaita somoi se muktwrwi thango ang chinta rok dur wngwi nai. Hinkhe ma ano dadi bachai mamui song paibaikha ang khe 8ta o sijao. Hinkhe borok khe mui rok song paibaikha, mai rok song paibaikha, hinkhe ang khe ani bwsano mui simi songwi nai phai paikha ta. Tabuk ani bwsano mai charwi rigrana kho. Aswk din ani bwsai nogo kwrwi thang tongwi mani. Tini khe phaisinai bo, tini phai tini teisa program tong pho. Hinkhe tini khe phaiya pho. Tini hinkhe hodo roibar. Tini 19 tarik. Tini World Cup tongo nainai jeske phano India no jogdan rinani bagwi. Bwsano mai charigana, ani bwsai phaikhe ang mai chasinai ta, hwnkhe bono mai chari sino gunda se rigana, gunda bai nok phari rigana, nok rok ligi lagai. Hinkhe obo khe gip rwjakmani pho dang dung pho dang dung. Khalwk khanajak nukya koisma bukhuk bai ma tam pho obo. Omo bua rok se ungko suwakjak bwla hwnna tam khai. Bwslai rok kak thangbai. Omo khe joto ri sujaknai mang ta. Hwnkhe iko tak se sokpaio bo 10ta 20. Hwnkhe ang khe bising chador swlai tongmani. Naikhe diba obo. Bwrwi khe tamo oboni dam se 500 rok bahai khe tamo bo. Nini tam phunuk la kisa. Deng dong. Omo da bukhugo dai roho. Dai roho hai bo tamo jani rok kwchwng khaijak bwla, chwng tei si nangjak bwla sa. Chwng tei ekhregwi cha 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 khna bo. Ang kuphur nangjak sa oro. Kun kwtwi twi da bini bagwi mai chaya na sajak. Mai chaya bo lumui tongo. Biscuit tep chaya, chips simi se chao. Kolom sukha ekdom bini sadol kisa boma se karing kwrwi bwla takha fan sarogwi nakha. Hwnkhe he tam phunukgadi naikhe tam. Khe mairok chai tukui ri sui paikha 12ta 15 tamna nai tongo, 14 tamjagwi he. Hwnkhe tabuk hwnkhe ani mama mwtwrwi phaijak tongkha, hwnkhe thugana bo baksa bupha mwtwrwi phaijak tongkha. O dipori thulaigana chwng tabuk bachanai sarigo bachaui nya station o thang nangano. Ani baba phai tongo, babani manwi kaisa kwcharjak. Tamo manwi abo norok naising tongbaidi. Hwnkhe ang khunjuni khulukma sijak, khunju tamo bo kwsa wngo oro ang le. Mahala kwsa wngwi nai kwchak thwi kokjak. Hwnkhe ang khuluk tonwi ri rwkha. Hwnkhe uaising thwi bachai malaising tini to roibar ba tuition bo kwrwi khwnani simi tuition. Sonibar, agoi wngkha sombar, miya bo sonibar ni bagwi phwrwngya hwnkhe tini hwnkhe uskang khai sukurbar o phwrwngjakya, aphuru khe nobar watwi phaio hwnwi phainai kwrwi chwrairok. Pora watwi mamang watwi mamang selejak bai khe ta hwnkhe. Sombar ni simi hwnkhe khwnani simi khe borok phainai class bo wngya bongni school o. Ani yak nahari khungchalaimani. Hwnkhe thwi bachai balaijak. Babam khaidi phu bono. Bini bwsa rankha, hwnkhe bwsa bam ri rwkha. Bwsano babam phu bono babam bag bo khe kalaijak. Kaham jotono no bachalaikha, bachaui nai mai box rikha tibina twi. He Bhagwan, thaimaliya Virat Kohli out wngwi ri rikha. Tamjani bongno par paino paiya uanasukha. Aro khai wngko Hotstar o me wngko thango rang. Hinwi sinar to wngko najakya bwla, ang bagwi ma song oro sinai ma tongphaio ma khai eng tokbora song eng thangmani phaiya kho. Oro se mui songde tei nai ma tongphaio. Sida thamchi tong sukha naiwi. Tabuk khe saringni 4:37 tamwi tongo. Ma bo sokpai phaikha, ma hwnkhe o dok sor thangwi sirma nai tongo. Sai tong phaikha kahini bahamjwk borok kaham wngwi si bele hinwi. Hingkhe tamo bo sabni kok hinwi swngma se sinama si bo. Hingkhe ar pore khe bini sima kahini rok khna tei tei mui rok bok se rwbaikha hingkhe ma khe tak pensi wngkha wak o hata rwna thango hingkhe ang hingkhe mui songwi tongo mai hingkhe to bok se paijak agi nai wngo current o. Takhai chini oro gusai song phaijagwi barenda achuklai ma bai duma nanglai tei kok sai tongo. Yang khela nai mata kharap musuka ani. A jona thang paikha. Mata kharap chwng naikha tisa kai. Kaham kaham thang paibaikha. Sida. Tini le tai hamlai liya. Noi jona ses. Tokbura mokjak swprakjak tini buma bai. Beraio bwrwi naithogo bo, bwrwi naithogwi berainai buini hajago buma bai. Hor hor bwrwi rok nogo. Tamo bo. Ang mai chaya hinwi sadi. Ang mai chaya tei ramnani hinwi sadi. Mai bo chaya. Bwta bahanok mai chaya jat. Khotom, khotom, all out. Is, thamchi tungjakmani. Ang le 140 all out. Ses. Bai songbo sok paikha, ei panda thanglaimani. O ma, bai, ani mata kharap wngnai khe, bokhorok sasuka India out wng thangbaikha. 240, 50, 50 over o se 240 rok. Tamno? India rok World Cup. Bong panda tong tini panda thangwi nai tabuk sok paio iko. Gabriel thangya diba? Siyon bo thangya. Abo khe bai song thangbaikha, tai tokoma sok paikha iko, ei six ri rwkha mora rok, dur borok khe six rok bo ang le. Dukho nangkha, oboni bagwi si tei kosto nang tong sio ang, ani sori rok hamya wng nai tong. Six ri rwkha iko, dur. Hai bui thwngma nugwi ni bo phan motok ta. Aw. O, daba tala kai sala jabo. Biri nang, biri rok daba rok slang thala jabo. Khelnani thangma se. O, nang khikorok gori khata. Ayang o, thamchi raka khe wasing khikorok lathi rijak ting thaka. Ekjon thangla thangka, wicket kaisa thangka, hai phano. Ekdom bwkha baijak ani, gas bari thaka cricket nai. Kaini thangka, an mama aro nang suka mama, wow, hwnla. Ai mama, wow, hwnga re. Aro nang suka bobo hai le. Duijona thang rakha, chajak kha. Oh my God. Tabuk khai thik 8:30 tamwi tongo. Hingkhe khela khuluk nailiya hinwi nogo phaibaikha. Hingkhe tini sarigo baba bai train station o malaina kok. Tak phan se train se sarokya kubangni. Tak phan se Jirania station o no kubabu. Hingkhe bo phaikhe phaikhe 10:30 rok tamni por sokphaikhe sokphaikhe. Hingkhe bini yago manwi chwng 10:30 thangwi se mana hwnwi bagwi manwi aswk thuya. Salni simi bohok samani gas barimani, hwnkhe to thaichuk mai chaina kha, mai chaina male tongwi simale ma kwba suka pura kwbai mangsi ma tongo tabuk gas barimani. Khela khulu bad de hinwi sima hanchu hanchu paiya. Uansukna muchung liya khela ni kok hwnkhe. Hwnkhe eko bobo bachaui nai mai chakha. Eklogi thumani bokha thaichuk mai chana swkang se bachao. Bo to miya sapung hopung ma thuya bwla. Hwnkhe mai chama joto kwbai ma rwmani takha sori durbol wngwi tongkha ani. Oma gas barimani thama thangnaio. Tabuk hwnkhe horni 10ta tamwi tongo. Train tabuk sokpaio, station o sokpaikha. Manwi rok nalaikha bo. Hinkhe tabuk train yang twi lai tongo. Ang hwnkhe thangmaliya station tang hinkhe ang sori belai kheno durbol wngwi tongkha. Hwnkhe tobo nokno kok rwjak ba phunuknai hinwi ang bagwi se khai tongo. Hinkhe ani bwsa bo kagya wngwi tong bwla, ang bagwi ang thangliya. Nwng saichung thangsidi hinwi bono ri rohorkha. Train lai tongo tabuk hwnkhe manwi rok nalaikha bo. Bo phaikhe no video pairwi sinai tamo manwi sok pailaikha. Nokno phunuk mankhe no video pairwi sinai. Sok paikha bo iko omo Goria mairum ser bwrwi agwi ser tham por der der po oro khe sindai bai kaka mukphu. Omo tak chomwi rwna nango bo jaga se chomkha obono. Hwnkhe bo phaikhe no mwktwrwi thang tong phaikha iko mama tong mwktwrwi thangjakno mama mwktwrwi thangkha. Hwnkhe ang bo gunda songwi thusinai. Tini vlog aswk khai manglakha, bahai nangjak bai comment khai sabaidi. Jotono no hor kaham.